Cúpla bliana nuas tá teach fáilte thuirte My Irish Books ag iarraidh leabhar nua Ghaeilge a chur ar fáil de dhaoine óga. Cheol siad leabhar nua cheol ar féidir éisteach leis agus tú á léamh le déanaí. Seolach leabhar nua idir gníomhach le déanaí a bhfuil si mar aimime daoine óga a bhealach i dro an cheol tradiisiúnta. Beag deis ag an léthóir éisteach leis an gceol is iad ag léamh faoi. Táid seola leabhar nua, leabhar faoin na Uirlisí Ceoil agus ar gach leathanach, díreóid ar Uirlis Ceoil amháin ó cúpla Uirlis agus nuair a bhrún tú an cnapa, cloiseann tú an Uirlis. Agus cabhraíonn sé leat a chuid Gaeilge ausú, mar bhfuil tú cinse faoi únú na Gaeilge nó conas focail ará bíonn tú ábhailte éisteach leis. Tá go héobh páistí a bhfuil dúil agus sa ceol agus go bhfuil ag úsáid an ceol tradiisiúnta Somália nó ag fálam ceol tradiisiún. Fecinn siad a ceol hain, fecinn siad Uirlis hain, tríd na leithnig agus tugann sé crídóibh. Bhí na drafórcha í Scolaí ón mana ceol solt lárna go bro sé déanta an leabhar. Idir scríbhnoirt agus casa ceol bhí siad ar fan páirteach ann. Ansult as an leir seo scríb a chuirthe mar sílam nachhfuil anna chuid sláthí ar fágus áisna ar fáil a haid páistí óga a go háirthe trí bhán na Gaeilge. Mér bhísna ar formé amach ra leabhar eile a dhéanamh gin capúna go sé seo an séú cean nach bhfuil. Tá méid seint na píbhile agus an fadóg stán ar leabhar seo. Is dul an gcóis seo 6 céad rud dá. Tá sé an éagsúil ó rud eile tuis go féidir leat é clostal agus é léamh cumá agus tá sé ionach go fáistí agus go féidir le fearlam na rudí seo tá sí bhhadní sé tá sé ar fádómh. Tá níos mó plána ag ristard agus My Irish Books chun leabhar idir gníomhach bunathe ar thraidisiún na hÉireann a ailsiús na blianta amach roing.